Water sang tíné no? Sang, eh? Tato sangko duga ko bita. Supak kirim laipé deri pé man. Édíko ko kíríngé. Bojé komang tato, dui kabong koné. Dupoto baru, ngo pípopé. Sé kowa, sang. Tato water ké bihini kakula tikai. Labi, labi, píbil letak, nom bipodun na. Dupoto. Longgamola, ngolu aipé emergency shop, okola gípénam kodung. Sé sang. Koné. Tato poisa ready kan? Anin nokké poisa dulang. Dung dung ate, no poisa lang sinta lagima. Tato ready kang hisab dé. O, ko kíríngé, bojé koma 10 toka bito péna. Sé tato poisangé. Gído bodo boto. Sé tato poisangé. Aiyé. Tato kumang mol gubung gubo bore. Sa, sa. Atel kam anyé kap gé kun jupa. Ain dupoto gari driver ngo phone popé. Hello driver, no okol dun? Sé hotel so gípotopén, anyík dung bara. Ékam supak nolum okol gímo pain? Dubgomol gítopén ampé ngolu ukum pundo rokayen nango. Ene ke kilometer ko moto dan? An ngoluk Mohabir tinal rokai lek bitopéna. No ampé kindu pemane dém. Aiya, aiya, rokai to bos pítakbo. Awin no gíbong kangkubong, ngosin gíbong kupé. Yampo ríksulang kupé. Bye, atel. Bye. Bye.